Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Ttnadiɣ fell-am, ayɣer di tenɣiḍ? Ttnadiɣ fell-am, yeɛdel wass d yiḍ. Ma lluẓeɣ lehḍer-am, ma ffudeɣ ṣṣifa-m. Teɛreq-iyi. Ttnadiɣ fell-am, anida telliḍ? Ttnadiɣ fell-am. Ma lluẓeɣ lehḍer-am, ma ffudeɣ ṣṣifa-m, ayɣer di tenɣiḍ? Ah oui, ayɣer di tenɣiḍ, a taqbaylit-iw? Azul fell-awen. Xabi qewqawen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ kra n leḥwayeǧ. Wellah, kra n leḥwayeǧ. Mugri-d yiwen, ad k-yeqqar, yeɛni ad twaliḍ, yeɛni, msakit, ziɣ tikwal yelha ma thedder s taɛrabt. Allah ɣaleb ya ṭaleb. Imuger-d d aqbayli, d aqbayli, yeɛni ur yeɣra ara, iban ur yeɣra ara, ur yeɣra ara s trumit, iban yeɣra kan taqbaylit, akka i t-id-trebba yemma-s, neɣ yeɣra tineslemt. Yenna-k, Dda Ḥmed, a sidi, yeffeɣ-it leɛqel, bon, c'est vrai. Dda Ḥmed-agi ziɣ yuɣal, xami qewqawen. Yenna-k mi ilaq ad tkaneḍ ccrab, ma txeddmeḍ akka les vidéos. Nniɣ-as acuɣer, ma ulac uɣilif. Ruḥ-as yeɛni, ha, s ttawil. Acuɣer? Yenna-k, ass azekka ad timɣureḍ, ad tendemmeḍ. Ass azekka ad timɣureḍ. Ass-a, 66 sna, yenna-k ad timɣureḍ, ad tendemmeḍ. Nniɣ-as, écoute. Ad d-iniɣ répondiɣ. Nniɣ-as, oui, d ṣṣeḥ, tesɛiḍ lḥeqq. Nniɣ-as, aḥeqq Rebbi, aql-i tura 25 sna di leɛmer-iw. C'est vrai, asma awḍeɣ akka l'âge-ik. Nniɣ-as, acḥal tesɛiḍ keččini? Nekk aql-i 70 sna. Nniɣ-as, c'est vrai, nniɣ-as, asma awḍeɣ 70 sna, ahat, ahat, vraiment incroyable. Nniɣ-as, après xeẓẓeṛ, nniɣ-as, aḥ baba-k, ma ur d-tenniḍ ara acḥal ara tefkeḍ i leɛmer-iw nekkini. Yenna-k 70 sna. Nniɣ-as, acu i d-tenniḍ? Tenniḍ-iyi-d belli ma teskaneḍ ccrab, ad timɣureḍ, ad tendemmeḍ. Nniɣ-as 70 sna, meqqreɣ neɣ mecṭuḥeɣ? Yenna-k meqqreḍ. Nniɣ-as, est-ce que d kečč i t-id-yennan, neɣ d abɛaḍ meẓẓiyen i k-t-id-yennan wawal-agi? Neɣ j'aimerais bien, a cabib. Acu? Allez, allez, tebɣa ad tḥedreḍ. Allez, xeẓẓer din, xeẓẓer din. Atan uvidyu din. Bibi, atan din, din. Ah, ah. Aya, monte, couche. Allez, vas-y, eṭṭes. Ula, yeɛni, ad twaliḍ msakit, kra n Leqbayel, n'importe qui ad ten-iselḥu, neɣ meẓẓi meqqer, ad ten-igidi. Ad sen-ixdem akkagi, dduda, akken i tt-neqqar nekni. Wa, dduda-agi, s taɛrabt. Ad sen-ixdem tawekka deg wallaɣ-nsen ɣef lɛibad, neɣ, mi meqqreḍ, meqqreḍ 70 sna, Ad s-tiniḍ i yiwen i twalaḍ 70 sna di leɛmer, ad s-tiniḍ mi meqqreḍ ad s-ndemmeɣ. D acu d-yeggran i 70 sna ad ndemmeɣ ma ttkaleɣ ɣer ccrab? J'ai 70 ans, ad ttkaleɣ ɣer ccrab, wayen ad ndemmeɣ. Melmi ara ndemmeɣ? Melmi? Mi tura acuɣer i wen-d-wwiɣ asujet-agi? Ur t-id-wwiɣ ara kan akka pour rien. Xaṭer llant leḥwayeǧ, par exemple, hein. Allez, viens. Viens, bébé, viens. Allez, viens, viens. Monte, monte, monte. Monte ici, viens. Llant leḥwayeǧ, yettuɣaḍ lḥal, yettuɣaḍ lḥal, c'est vrai. Ad tesleḍ, ad twaliḍ. Ẓriɣ nekkini, leḥwayeǧ ad d-tmagreḍ akkagi, i lmumu-nni, peut-être ad tmeyyzeḍ, akken yebɣu yili l'âge n win i t-ixeddmen, neɣ akken yebɣu yili l'âge-ik amek ad tmeyyzeḍ, ad tettwaliḍ à un certain degré. Mi llant leḥwayeǧ, ma tiliḍ teqqimeḍ, teṭṭfeḍ aportable tettwaliḍ-tent, ǧeɛleɣ, en tant que Kabyle, tessneḍ, teɣriḍ, neɣ ur teɣriḍ ara, neɣ meqqreḍ tesɛiḍ l'expérience, parce que l'expérience diɣen tettawi-d azal ameqqraḥan di les analyses, tettawi-d leḥwayeǧ, tettawi-d leḥwayeǧ, amek ad d-iniɣ, c'est pas des fractions, mais c'est des, ma txeddmeḍ, ma theddreḍ, ma theddreḍ ad txeddmeḍ des factures. Oh là là. Ma theddreḍ ad txeddmeḍ, amek i s-qqaren akken i tura? Mačči des points d'interrogation, xaṭi, neɣ des points d'exclamation, neɣ des points de suspension, neɣ des points. Ala, ma theddreḍ, entre-temps, ad takeḍ des arguments sya u sya, yiwen akka, yiwen akka, yiwen akka, yiwen akka, ça fait que tu vises akk les classes. Ama meẓẓi, ama meqqer, ama moyen, ama adulte, ama senior, ama qrib ad yemmet. Ma theddreḍ, ad tmeyyzeḍ akkagi. Dinna cukkteɣ, tzemreḍ ad tuciḍ aṭas les points, aṭas les points, les sujets-nni ara d-tefkeḍ. Ma yella, xaṭer walaɣ ssiyed-agi, imi i d-yenna akkenni, iban d yiwen iḥemmel les réseaux sociaux, mi yettabaɛ-iten ccɣel, meskin, am agi, am agi-inu, am aqjun-agi-inu, am Bhim. Voilà, ur yeẓri ara, ur yeẓri ara, c'est-à-dire le sujet lui-même, ur t-iwala ara, iwala kan l'image-nni n ccrab, pourtant dagi i yettɛici, ahat iɣleb-iyi même acḥal i iɛac dagi. Iwala kan l'image-nni n ccrab-agi, d aya. Smeḥt-iyi, iɛreq-iyi sujet-nni anda akken i bɣiɣ ad dduɣ. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥennu fell-awen. Allah ar yeɛreq. Yesɛerqen-iyi-t, dayen. Lmux-iw tikwal iḥebbes. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥennu fell-awen.